Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Ayatullah, añí Arkanor Busidongor. Ji huzur, añí ontokkán de asé mosola dóri goittó saidde ki hoilé, mosóitor uggúa bajet, fara to zalai di félaiyé, farar manúic beggún de asé, ere kempor mazé foóñiccé Bangladecor. Toi bajet to de asé mosóitor komiti ókkol de asé súmuli ore ere loi aiccé. Ehón bajet ibá ere kempor mazé raká to dur safety security no, ekkene gór zoli zargói, ekkene suri ói zargói, limit kebor. Tóile somazor kessú manúic boiyóre asé, yián faisala loiyé de, ere añárar kessú manúic, farar manúic, somazor bútore manúic, Bangladecor bútore aiyóre de asé, gór bari loi táke de, ehón kekkún asé de, endilla maincór átor mazé zoma diyé. Ehón zibáye zoma loiyé, íbaye hoitó sádde, mosóitor tiya naki honó lenden no gore, mazé golai no fare. Tóile en hoiyóre sual gorí aiyér. Te ehón añára zehón mazé foredde, zará zimma boniyóre tiya íba ekkón olare diyé, íbare zudi no íba zoma, no amanot, íba tuáñre rakíbolla diyé de, zetúnot lage tuáñr mane tiya sai, tuñí lenden mazé goláile golai faribá, en hoiyóre zoma doiyar torfóttun ejazot diya zaibo né no zaibo, naki ejazot doiyar ore honó ekkán hóti asé, naki en lenden no gore gore de gele mosóitor tiya íba loi lenden gore ettún de naki hóti asé, yián ki zainto sar, karon. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu ar uggúa muhtaram bái beci cúndor sual hádre, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, Bormar mazé mosjid komitir kissú tiya, mosjidor tiya riya. Komiti ókkole dahá zai óibo thaim mazé tiya un hefazot gorí Bangladecot loi aiccé. Ani bade mosjidor tiya nuksan ói zaibo buliyóre gerami uggúa maincór átor mazé zoma diyé. Ehón baáske hoódde tiya ín loiyóre larasara goríyóre tiya baráibo, en ten eriya ba yáto udár dibo, yáto bebecá goríbo. Tó baáske hoódde mosjidor tiya larasara gorí no fare, ín óde óde bahál táa fare. Tó báiye buzíbolla saádde mosjid komiti walaye honíkiya zodi ejazot dile, endilla faribo né? Ítarattú ejazot don layek, ya mane salahiyot asé né mosjid komiti walattún? Añí onorar muúntu ar muhtaram sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Ar muhtaram sualor juab. E masala yiánor mazé añí ekkán sual gorídde, wokf cis ínor malik honnúa? Yián ekkán discuss, buzá fara. Wokf cisor malik honnúa? Mosjid komiti wala asé de na? Óde no ze. Tó mosjid komiti wala zetará asé, mosjidor motowalli óite loiyóre, ítara zodi cis yiánor malik no de óile, yián abar besakina goríbolla buliyóre, hádiya hísafe, zoma hísafe, zoma hísafe diya di faribo. Cis ínor héyal mani hálak ónor ehtemal óile, nuksan ónor ehtemal óile, ze zagar mazé amanot táke, yían mazé bekkúne solla mocwara gorí, yíanot rakón, yían córiyotor hélaf no. Yían bála ham. Amattá cis ínore besakina gorón, ínore hádiya hísafe don, waris hísafe don, yían córiyotor mazé mana. Kiyá? Cis ínor malik mosjid komiti no óiye de tolla. Añár cis ekkán añár no. Ar zone hádiya di faijjum né? Ar zone miras hísafe di faijjum né? Yían añí use gorí faijjum né? Cis ínor malik to añí no. Etolla ze hono wokfor cis, yían óilde ki Allalla diye de, wokf lillah subhanahu wa ta'ala, li wajhillah. Yían malik honnúa re? Allah. Ese mosjid komiti zun asé, unor malik no, ítara cis yíanor malik no, wokfor cisor. Ítara keéngorí tasarruf goríbo? Ítara besakina goríbolla, oinno oinno hazolla, mosjidor tiya ín larasara gorón bilkul najaiz. Amanot diye den thík asé. Zodi hálak ónor ehtemal tákile amanot diya za, yían hono nuksan nai. Ítara cis yíanor malik no, íba keéngorí tasarruf goríbo? Hoóde onottu yían dolil asé né ze? Na. Sahih hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "لا يباع ولا يوهب ولا يورث." Wokf cis ín besa kina gorí no fare. Ínore hádiya hísabe di no fare honikare. Ínore miras hísabe di no fare. Kiyólla cis ínor malik íba no. Añí cis ekkánor malik añí no, añí kengóri tasarruf goijjum cis yíanor. Mosjid komiti walattún hono kisimma hók no raké de cis yíanor besa kina goríbolla ijazot dibolla. Ílla rasta gorí no fare. Toi etolla buli boro hótornak mosala ya, macayekh. Ín añárattún gour gorón, kéyal gorón, beci zoruri, hás gorí wokf cis zin asé. Bicác, masalan, uggwá mesal eriya. Añárar dec báñgi giyé goi, mosjidor thiañ hodún. Un keén goríbo? Zodi yíanor mazé zodi abar cis ín estemal gorí no fare de óile ziyánor, cis ziyánolla, mane zeçé hóssa gora forer, zeçé estemal gora forer, mosjid yían otó hále báñgi giyé goi, otóba kafer ókkole, kuffar ókkole gosob gorí loi félaiye, zendilla yían eriya. Te thiañ un keén goríbo? Etolla ulamaye muasirun hás gorí tará hoódde ki, endilla mumasel, endilla mosjid, oinno ekkán mosjid, ére zodi hájot óiye de óile, ei cis yíanore ére estemal gorónor hono mane nái. Hámaha ze mosjidor thiañ ére hóssa gorónor hono zoruri no, yían zodi hále báñgi giyé goi, otóba endilla yían zendilla dada ói giyé goi, ín kafer ókkolor kobzar mazé giyé goi, e surotor mazé tuñí thiañ un keén goríba? Thiañ un endilla arekkán mosjid hono zagar mazé zodi hájot mone óiye de óile, e zaga yíanor mazé tasarruf gorón, hóssa gorí félonor hono kisimma mane nái córiyotor mazé. Córiyotor mazé mana uá no, tuñí cis ínore larasara gorí no faribá. Kiyólla? Mosjid komiti íba cis ínor malik no, etolla yían barbar tokrar gorí hoódde. Añár fañs batta, só batta tokrar gorí hoódde. Kiyólla mutawalli óite loiyóre, mosjid komiti óite loiyóre, ítara mosjidor wokfor cis ínor malik ítara no, ínor deki, ínor malik óilde ki Allah. Tolla Allah subhanahu wa taala, yani, cis ínor malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? لا يباع ولا يوهب ولا يورث. Ére ar ki hoibo? Bekkún ére hádis corifor mazé aigiyé goi. Tolla wokfor cisor malik Allah de, ínore honikka tasarruf gorí no faribá. Inno ére Bangladecor mazé hono endilla hájotman hono mosjid óiye de óile thiañ un ére hóssa gorónor hono mane nái. Hóssa gorí félaile fura zaibo goi. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.